partamo sambah manyambah, nan kaduo baso jo basi, nan katigo siriah jo pinang, tumbuah sarupo iko kini, nan kaampek minum jo makan. Putiah ruponyo bungo karang, kuniang ruponyo bungo dasun, barueh babatak-batak, pamenan puti di ulaan. Piriang jo cawan lah takarang, jamba nan mulia lah ka tangah, aia matah pambasuah tangan, aia angek paubek auih. Jamba lah suko antak dimakan, nak kito santap basamo-samo ko si jamu kami, ah. Yo, ka Sutan Sati panitahan. Ambo, Tuan. Iyo, Tuan. Sabalum ka Tuan jawab, ambo payuang dulu, Tuan. Iyo, insyaallah. Amat, Tuan. Iyo, Tuan. Manuruik parundiangan nan taka, Tuan, karano kito barundiang lah paniat mamak angku sagalo guru dan sanak nan basamo, rila jo maoh mintak bakeh baliau. Iyo. Alah ka parundiangan Tuan kini, magai di sari nangko ari elok kutiko baiak. Antaro urang duo suku, dicari ari nan elok kutiko nan baiak di langkah nan talalu. Dilapeh anak kamanakan surang jo baduo, mambawa karokok sabatang siriah nan sacabiak. Ya. Mano baliau sadonyo itu, janjang lah di labuah nan golong lah batampuah, jalan nan pasa lah baturuik, lah tibo di laman tanggo. Janjang lah batingkek, bandua lah badamiak. Lah tibo tangah rumah. Lapiak baguluang lah ka duduak, rokok piriang lah baitok, basalam manjawek tangan, apun batonyo lai. Ah, kabanaran Tuan ambo kini ko dicaliak jauah nan malayangan, caliak ampiang nan batukian, di juadah nan ka tangah. Dak duduak baiyo tagak baramuah di kami, satampuah lalu samanjak suruik ka manantun, Tuan. Bana, Angku. Rasonyo kabanaran Tuan ambo, kalau kito baduo batunggalan, Tuan, bana mungkin sapai. Iyo. Pau mungkin sakuo. Sairiang ndak tuka jalan, saiyo ndak tuka sabuik. Tapi bak undangan Tuan juo di nan rajo kato mupakat, di mana kato baiyo basaba Tuan, entah itu mambawa kato ibu Tuan dah. Yo, lah sampai, Angku. Alah, Tuan. Angku jo malah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo di Angku ka kami namonyo, manuruik bisa nan biaso, manuruik baico nan papakai, tantu gayuang biaso disambuik, kato biaso dijawab. Iyolah. Tapi sabalun gayuang ka disambuik, sabalun kato ka dijawab, dek ka ilia dapek malangah, ka mudiak dapek caliak, kami ambiak kato baiyo, kami renjang kato mupakat, mananti panitahan, kan sabana itu, Angku, ah? Bana, Tuan. Ka Angku jo malah. Jikok sapanjang panitahan Angku nantun, jalan rayo titian batu, adat lamo pusako usang, nan dibubuik indaknyo layua, diasak indaknyo mati, itulah kato sabananyo. Bah, jikok dek kami namo di siko, manuruik bisa nan biaso, manuruik baico nan bapakai, kato sorang biaso dibulek-i, kato baduo batigo biaso dipaiyoan. Kini lah ka Angku ambiak kato baiyo, lah ka barenjang kato mupakat, lah suri tarantang nan batanun, lah jalan pasa bana nan batampuah, Angku, ah. Lah ambo ka pai Tuan manti ka saba. Insyaallah, Angku. Ah, Tuan Bos Tuan Mudo. Iyo, Angku. Parundiang pambali. Entah, Angku. Dari Dewata ko parundiang Tuan, kok ambo duduak urang maengong tagak urang mancaliak. Iyo. Jadi bulek, bulek picak dapek ka satampuah lalu sakanjo suruik. Iyo. Ruponyo lah dapek bana saiyo paun suko baliau manta ka sambo, sambo. Alah tantang ka Tuan kini ko rasonyo dikandak di Tuan kini ko dicaliak jauah nan balayang, caliak ampiang nan batukian, kandak di babali Tuan pintak di balaku, tapi bamulai di pangka Tuan nah, megang kami juga jujuang Tuan. Yo, lah sampai, Angku. Alah, Tuan. Ka Angku jo malah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo di Angku ka ambo namonyo, nan bak sapanjang panitahan ambo tadi, lah banduak sapatah kato, lah bapaiyo patido, lah pailia pamudiakan. Mancari bulek nan sagolong, pipiah nan salayang. Kok bulek lah buliah digolong, pipiah lah buliah dilayangan. Ah, pulo lapisan sabaliak itu di Angku ka kami namonyo, rami lah pasa Batu Sangka, rami di anak Sungai Jambu. Yo bamulai dek si pangka, nak kami iriang dek si jamu, kan sabana itu, Angku, ah? Bana, Tuan. Ndak dek kami itu kini, nan kami tuntuik nyato, kami pintak tarang, iyo lah kaji sado nantun. Bah, karano lah gugua dari tampuak, lah gareh dari tangkai, dengan insyaallah samo kito mulai jo bismillah, samo kito tutuik beko, alhamdulillah, Angku, ah. Ini parundiang kito, kito pakai samantaro, Tuan. Iyolah, samo, Angku. Babasuah tangan, Tuan. Yo. Ah, Tuan Ambo. Yo. Tuan, rasonyo kabanaran Tuan kini ko dipanjang lah bakadek, singkek lah bapakai. Yo. Kalau inyo dipanjang lah bakadek, singkek lah bapakai, di ari elok kutiko baiak. Yo. Nan disaru lah tibo, limau lah datang. Yo. Lah samo di tangah rumah. Lambak lah di tangah Tuan kini ko di kami satampuah lalu sakanjo suruik. Yo. Kok lain takandak, taniat di ati, takilan di mato, asa lah kaduo balun ka patuik kami ka tangah niko bana sampai ka Tuan. Yo, lah sampai, Angku. Alah, Tuan. Angku jo malah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo dek Angku ka kami namonyo, tantang taraso di ati, nan tailan di mato, alah ko patuik di ka tangah Angku Sutan Mudo, kan sabana itu, Angku, ah? Bana, Tuan. Ka Angku jo malah. Jikok sapanjang panitahan Angku nantun jalan rayo titian batu adat lamo pusako usang dibubuik indaknyo layua diasak indaknyo mati, itulah kato sabananyo. Baa jikok dek kami namo di siko, manuruik bisa nan biaso, manuruik baico nan bapakai, tantu gayuang biaso kami sambuik, kato biaso kami jawab. Tapi sabalun gayuang kami sambuik, sabalun kato kami jawab, dek lai kami duo batigo di siko, kami ambiak kato baiyo, kami renjang kato mupakat, mananti Angku jo panitahan, alah ka bagaimano ko Angku ah? Baundang Tuan juo barek tak kisah ka nan ringan, Tuan jauah ndak bakisah ka nan ampiang, basaba ambo nanti Tuan lah. Iyo, lah sampai Angku. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo dek Angku ka kami namonyo, kato sorang biaso dibulek-i, kato baduo batigo biaso dipaiyoan. Kini lah ka Sutan Mudo ambiak kato baiyo, lah ka renjang kato mupakat, lah sarancak bana Sutan Mudo, ka sabana itu dek Angku ah. Ndak dek kami tu kini di ateh kandak nan lah buliah, di ateh pintak lah balaku, dengan salah kami palalu Angku ah. Lah baruang jalan, Tuan. Iyo, Angku. Mano Angku Sutan Sati? Mari, Tuan. Ka Angku panitahan. Artinyo sambah jo titah, taratik jo majilih, lelo jo tampan, maaf dipintak, jo bana sajo Angku bajalan. A pulo nan ka jadi bana di ambo ka Angku namonyo, nan bak sapanjang panitahan Angku tadi, lah ambo anduak sapatah kato, lah ambo paiyo patidoan, lah pailia pamudiakan. Mancari bulek nan sagolong, pipiah nan salayang. Kok bulek lah buliah digolong, pipiah lah buliah dilayangan. Tantang di gayuang ka manyambuik, pihak di kato ka manjawab, lah tolak ka badan diri ambo. A pulo lampisan sabaliak itu dek Angku ka kami namonyo, tantang taraso di ati, nan tailan di mato, lah patuik di katangahan ko Sutan Mudo, kan sabana itu Angku ah? Ka Angku jo mulah. Jikok sapanjang panitahan Angku nantun, siang manjadi parantian, patang manjadi pamalaman. Baa jikok dek kami namo di siko, tantang taraso di ati, nan tailan di mato, kok ndak di katangahan, tantu bakcando duri dalam dagiang, bakcando api dalam sakam. Kini lah ka Angku katangahan, alah sumua dikali aia datang, lah manyiak cinto alang buliah, bana nyo Angku ah? Dak dek kandak buliah pintak balaku, ati sanang pikiran baiak, kalau ka lalu kami Tuan lah. Iyo, Angku. Iyo, Angku. Nitah, Angku. Iyo. Kalaluan kini ko mancaliak di ari nan sainang ko ari nan elok kito baiak, kalaluan lah samo ado kito di rumah. Lambak latihan itu nan kini ko dicaliak jo nan balayang, caliak jo nan basakian. Di carano adat nan kita nak. Iyo. Kok siriah nan mintak dicabiak, sinyo mintak digatok, diinyak jo mamak, di pokok sumbukan jo ati nan suci mulik mandi bana sampai Tuan. Yo, lah sampai ko. Alah, Tuan. Ka Angku jo mulah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo dek Angku ka kami namonyo, tanam siriah, tanam laudang, tanam karakok di alaman, cabiak siriah, gatok lah pinang, ambiak rokok pamainan tangan, dek sagalo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, dek Sutan Mudo Sinan, kan sabana itu Angku ah? Nah, Tuan. Ka Angku jo mulah. Jikok sapanjang panitahan Angku nantun, lah didanga baiak bunyi, lah dipandang baiak rupo, lah taserak ka nan rami, lah tatabua ka nan rapek, muluik didanga urang banyak. Baa jikok dek kami namo di siko, sabalun kandak kami bari, sabalun pintak kami palakuan, dek kami manaruah ba nan tuo, kami baong ka nan tuo, kami antang ka nan mudo, manunggu Angku panitahan. Saba ambo Tuan lah. Ka Angku panitahan. Artinyo sambah jo titah, taratik jo majilih, lelo jo tampan, maaf dipintak, jo bana juo Angku bajalan. A pulo nan ka jadi bana di ambo ka Angku namonyo, nan bak sapanjang panitahan Angku tadi, lah ambo anduak sapatah kato, lah ambo paiyo patidoan, lah pailia pamudiakan. Mancari bulek nan sagolong, di pipiah nan salayang. Kok bulek lah buliah digolong, pipiah lah buliah dilayangan. A pulo lampisan sabaliak itu dek Angku ka kami namonyo, tanam siriah, tanam laudang, tanam karakok di alaman, cabiak siriah, gatok lah pinang, ambiak rokok pamainan tangan, dek sagalo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kan sabana bitu Angku ah? Dari kami tu kini, teh kandak lah buliah, teh pintak lah laku, iyo samo dipalakuan sajo Angku ah. Bana, Tuan. Iyo, Angku.